Nasara ka na bangkay iti na mapulo ket inem ti tawen na alalaki ken residente iti barangay 17 Santa Asuncion iti ili ti San Nicolas ani Romulo Casimiro iti banbantayan na fish pond iti barangay Suba Sitio Surungot iti ili ti Paway. Iti investigasyon ti pulisya, madami ti panaganinom ti arak ti biktima iti asidag ti fish pond kadwa na digiti kaubraan na idin tapimanaw daytoy. Kuna ti asawa ti biktima, nakla at dalatan iti nagturong digiti kadwa ti asawa na iti pagtengan gaputa saan da masarakan daytoy. Imay dedi dua nga lalaki nga kadkadwa na sir ket imay dasapsapulon isuna no imay imyan iti balay mi no saan kunak mo ta sir ta nakagalot di paggiganan na nga balay. Ket iso di agbalaw da kanon sir ta nakita da kanon mo DJ chinelas na king kalugong na ijay piskarya sir. Sumagmamanon nga oras iti napalabas idi masarakan dati bagiti biktima babay iti naiwayat a retrieval operation nga inyuswat iti naduma-dumang ahensya karamanen ti BFP ken DRRMO. Basar iti pulisya, awan iti napasama ka foul play ken naideklara nga asphyxia wenno kinakurang ti oxygen ti bagi iti nakatayan ti biktima. Naistorya met ti Nanay Aurora nga agtumtumar ti asawa na iti maintenance. Inayon na asaan nga amo ni Tatay Romulo iti aglangoy. Ado iti nainom da ka naman? Deta ti jakamon sir no adot na inom daw no basit. Ngam ado iti sakit na ma'am ni sir? Di lang maintenance lang sir, di lang. Sigumati ado nga sarsarita di kalman sir ket kasla imbis botan naka babakan ti siper ti naket kasla na ikaw nga kasjay. Numan na sakit para iti pamilya Casimiro iti napasamak, kunan ni Nanay Aurelia nga awan iti maaramidan dan no di awaten nga awanen ni Tatay Romulo. Tawan mabalimin ata awati milat tanti napasamak na nata nga rod sir ket maditemot ba isubli dati na kabibiyag na nga kwan biyag nan angis nang kasjay. Ore kasanot ayat tay ko ayat mi nga mangisubli ko awanin na sir. Malagip nga itay laing kalabes, pimusay iti may summit laing nga senior citizen gapu iti may pagrupapan na kalbes na iti fish pond iti ili ti pindig. Palagit ti pulisya iti panagan-anad ken numabalbalin saan ang mapalubusan nga agturong iti kadandanuman iti senior citizen no agmay-maysada. Mark Magdrila, Balitang Solid North.